Отандастар хоры осындай керемет бір бастама өткізіп жатыр екен. Мына шетелде жүрген қандастарымызға кітап қорын табыстау мақсатында отандастар қорына 1200-ге жуық кітап әкеліп отырмыз. Ондағы мақсатымыз біздің шетелде жүрген қандастарымыздың біздің кітабымызды алып әлемнің түкпір-түкпіріне таралуы, ол біз үшін үлкен қуаныш. Мынау сіздер өткізіп отырған әр қазаққа бір кітап деген шара, бұл өте құптарлық шара. Себебі мынау сыртта жүрген қазақтарымыз бағанда мына әңгіме барысында басшылық тарапынан айтылып жатыр, үлкен шаралар жүргізіп жатыр екен, кереметтей. Енді осы шараға біз өзімізде қолғабысымызды тигізу үшін, атсалу үшін келіп отырмыз. Бұған біз сондай бір үлкен ыждахаттылықпен келдік. Себебі мына кітаптарды дайындағанда да 1200-ге жуық кітаптың өзі 78 мынау атаудан тұрады. Бұның ішінде басым бөліктері қазақ халқының әдебиетінен, мәдениетінен, тарихынан сыр шертетін кітаптар. Бұның бәрі шетелде жүрген қандастарымызға өте пайдалы болады деген ниеттеміз, солай сенеміз.